नखे खासो बुसुक उंगो kasle kasla flat chata klai thangi thuino wana layo ola mate himke obohaino matong layo lokoro abono himjangnai yakrai hwnei manya phano thimungni yakrai le hwnei sawi mano aw khnai tongnai ro kubi kubi no khnai tongo mungya kami a develop be khobja Twithampui amchaio tongnai rungnogo poine ni simi chingai hati haba phalnok thangnai jotono kirilai khasuk busuk unglai asuk kiri masingsa yakrai jajar tino himi matonglayo bishi kolok shal kolok tal kolok romoi o amchaio thangphane jungjal waire wai koktmawo awai ungja haipano kaham ungna phasing yapri sejakmu grei Twithampui amchani bororok wakolok bai snamja yakrai wa bai waja jajo tuino bishi kolok tal kolok salbrum himai matongo salbrum asuk kirima singsa yakrai jajo tuino himli matonga bai khayok jagmani khorang bai o amchani khoroksa saga o jajo yakrai tei busa busa srai rok rungnogo thangi maya kirijago o kasle kasla jajo yakra tei amchani chakra chakra jugrok thanglaisu khlaimaya kirijago gobangma neta mantri rok phaiye pandarok khlai thangpano jaijo yakrai snamnani bagai yapri sejagliya tabo nukjangnai wngkha o koktoma awai wngmani yagulo jaijo yakrai snamnani bagai hapang bobai yapri seno nukjangnai mokolok laijak amchani lukoro তোমাদের সমস্যা হইলে তিন মতাবক সমস্যা স্টুডেন্ট इंग्लिश मिडियाम स्टूडेंट रok tabok kaham ke thangmaya tei public rok kaham ke cholimaya tei tola hangkhai ingke chung kaisa bridge nanani musuk tongkha ingke amono chini parao onek neta thangu phai up down khai tongo amrok program de najak tong abo ang saimiya borok jukti de khailai tong khailai ya borok khailai phai tong mano actually hai tai student rok ni bangini sobse chinamo নিনে এলাকানি বুমতামো chini elakani ni bumungkhe Twithampui para স্কুলের নামটা কি Tokhirai school jebi এদিকে কত পরিবারের মানুষজনদের বসবাস yang dige poribar prai tongu emne dorona actually tabok deborma hoite jomate hoite nini 50% rok tonai na ang abo tolo saimiya borok jukti de nalai tong abo ang kono orjago an tolo saimiya borok neta rok phaya ngoi nai de thangana abo somobna nalai phai tongmano asung tani kok tiktik ustu abono chung sanani thang kai jotono tabok salaibayo chini elkao tau neta pung thikno right abono thaisingwang sairika borok jukti de englai tong nyai de tong amo ang tolo saimi ang tolo public kam khai chanai asung tani kok Oce kapal ya soto dore ya santo kore mana ini jadi berat banget. तो भी पाउडर अपने बासते भी अपना ये एकदम कांटो लगे बस
Thank you.